uyu munsi ni umunsi udasanzwe mu buzima bw'igihugu cyacu cy'u Burundi, kuko n'umunsi abanyakomine bene komine bose mu makomine agize Uburundi bahuriye iwabo ku muzi. Bamwe bavuga ngo aho bataye uruzogi, abandi bataho babitse uruzogi. Uno munsi umurundi wese niho yibutse aho yabitse uruzogi iwabo. Nakanyamuneza kubona rero dusangirira hamwe. Uyu muco ni umuco uri kuragarukana ubuntu mu gihugu cyacu. Kubera iki ari umuco wo kugarukana ubuntu? Nuko kare uwize yaca avuga ati ndakize iwacu, iwabo urumva hahita indwara yabahakize. None ubu basuye kugaruka ku muzi, ubu abakuru n'abato baricara hamwe bagasangira bakayaga. Nico gituma mubona no mu iterambere turiko turaduga. Ubu amakomine yose mu Burundi ku mwaka ararabira hamwe ico yungutse. Ndakengurukiye imvukira nk'uko nabivuze ziriko ziragaruka aho zabitse uruzogi. Duhejeje kugurura isanduku ryo kuziganya no kuguranana, ikigega cyashinzwe n'abanyakomine. Amahera abamahere yariko arakora. Nico ituma naganda bahamagarire mwese kumenya ikintu cyo kugwiza umwimbu. Kugwiza umwimbu, umuntu atagwiza umwimbu nawe nyene abariko ahomvye igihugu. Kuko iyo ugujije umwimbu niho ushora hakaboneka ya makori n'amatagisi azotuma ikigega cya leta naco kigaruka kuguteza imbere.